Austère monastère, rien ne change, rien ne s'efface, tout se meurt puis se réveille. Le vent ne chasse pas l'abomination du passé, non. Les siècles deviennent poussière et s'éclosent encore, plus gore. Le déclin n'est pas une fin, juste une mise à jour du système. Tuer la souffrance et se contorsionner avec ses propres dualités, ses propres contradictions et découvrir qu'à défaut de mourir, il y a subir. L'auréole ferait-elle de moins saint, ici-bas? Au fond de cet abysse carcéral où mon âme passe et y trépasse 1 million de fois? Ce sombre monastère n'est-il pas moins que mon sordide enfer, là où pullulent cantiques pamphlétaires et négationnistes rosaires? Le temps est un miroir, ses reflets sont identiques à l'infini. L'immortalité est une traversée qui se réitère sans espoir, sans pardon, sans amour, vidée de toute sensualité. Elle se fane et refleurit inlassablement. Parfois je me suis régulièrement senti prisonnier par les jours, captif d'un esclave sans issue. J'avais tellement besoin d'étendre mes ailes au soleil levant, ressentir le vent, caresser mes plumes et enlacer mon visage. Je voulais regarder avec mes yeux de feu la magnificence de la lumière. Je souhaitais illuminer mon auréole de pureté immaculée. Mais le ciel n'était pas d'accord avec mes prières. Il ordonna aux flammes des enfers de m'emporter, puis m'emprisonner, loin des âmes, loin des jolies femmes, tout en bas, où la vie n'est qu'une survie froide, dure, intransigeante et accusatrice. Là où la liberté est un suicide, là où la vie est un liberticide. Je tourne en rond, neurastiquement, en rond, toujours en rond, petit patapon. Autour des cercles chaotiques des royaumes infernaux où traînent 1000 tourments et 1 milliard de mots. Le silence n'est point un cantique, non. Le silence est un vacarme assourdissant. Longue est la chute, périlleuse est l'atterrissage. Lorsque mes ailes ont embrassé ce désert immense, lorsque mon subconscient s'est mis à danser avec la fournaise, l'embrasement des sens, j'ai levé mon regard de braise vers le ciel, j'ai levé mes yeux vers elle, toutes mes belles jouvencelles me dévisageant, tout esclaffées d'un fou rire machiavélique et narcissique. Elles auraient presque joui de se moquer sur ma disgrâce. J'ai prié pour que le vent caresse mes ailes, j'ai supplié le ciel d'être avec elles. Tout ce que je vois, c'est qu'elles sont tellement cruelles, mais pourtant elles sont tellement belles. Je déambule, funambule, encore et encore, lascivement sur les vertiges de l'excès. Je toise leur cruauté. Mes yeux de feu s'enflamment de rage et de fureur. Blessure est mon amère morsure. La colère masque ma tristesse. Mes sentiments pleurent et mes larmes ont une saveur de sang. Pourtant, si elles me blottissaient entre leurs bras si délicats, mes ailes seraient dociles. Fragile, ma vie ne tient qu'à un fil sans elles. Je tourne en cercle, là où traînent 1000 tourments, là où s'endorment 1 milliard de mots. Périlleuse est ma chute, douloureuse en est la disgrâce. Le vent d'ici-bas crache ses brasiers sur mon visage. Le silence de ce désert est davantage chaotique que le chaos lui-même. Clignant des paupières, j'observe là-haut les attrayantes donzelles. Elles sont gaga des Apollons virtuels. Ces derniers ne sont que farces et attrapes dans un opéra de frime. Ces gugus font leurs grimaces de racailles animales dans le but d'émoustiller les émois vaginaux des tourterelles.
et ça marche. Elle dégouline de vanité vénale face à ces phénomènes masculins de foire carnavalesque. Le silence est à double sens. Il m'interroge et me répond en même temps. Cette effroyable indécence me hurle intérieurement qu'elles ont marchandé leur grâce ainsi que la noblesse de leur âme contre une pureté de pacotille. La luminosité éphémère qui régente le ciel a travesti les valeurs de Dieu. La luminosité festoyante trahit la roublardise de l'excès, l'ambition de se perdre dans l'obsolescence et la dégénérescence. Le vent nous crache tels ces glaires du soufre virevoltant autour de nos ailes. L'air est fournaise ici-bas. Je traverse longuement, immuablement l'enfer, ce terrifiant désert, avec le vacarme assourdissant du silence qui résonne à foison l'incendie de mes désirs. La sensuelle frustration met une profonde brûlure à vif. Elle n'arrive pas à se penser parce que je ne cesse de la triturer, de la provoquer. Alors que l'orgie gueula à travers tous les continents des royaumes, alors que l'indécence masqua avec insolence l'éclaircie du soleil, l'étincelle des pardons, je regardais le défilé des ecclésiastes foutre le feu à toutes les croix qui prolifèrent en plein désert. Toutes ces prières devenant poussière et cendre sans avoir été prises en considération. Toutes brûlèrent à cause de prêtres incendiaires pyromanes de l'excellence, des confesseurs traîtres qui obscurcissent la voix du Père, des prêcheurs falsifiés par l'avarice, des prédicateurs corrompus par le désir suprématiste de réciter mieux que le Père la volonté de l'Esprit Saint. La beauté d'âme ne se réserve pas exclusivement à l'auréole immaculée des fous dansant là-haut. Si le paradis n'était qu'un jardin d'enfants sages, tous bien propres sur eux, ça n'aurait plus de sens d'évoquer les verbes de rédemption, de pardon et de résurrection. Caresser le fond de l'abîme, flirter avec les drames, cela forge l'émotion du bagnard qui expie ses crimes. Il sera à même de comprendre ce qui l'a conduit à tomber dans le gouffre. Ce criminel, celui que la cour va jeter, scandale et honte, interdiction de poser les yeux sur son auréole salie, égratignée. C'est ce même criminel qui sera pourtant un porteur de lumière, une lumière d'espérance, une lumière d'acceptation, de pardon et de vivre ensemble. Dans la noirceur absolue, il y a une possibilité d'apercevoir la lumière, alors que dans les projecteurs plein phare, il n'y a qu'aveuglement des visages, autre que ses propres flatteries égoïstes, où l'orgueil narcissique n'accepte rien en dehors de son point de vue. Un regard fait de préjudice arbitraire. Et le silence est un insolent vacarme, un brouhaha infernal et démentiel de colère, de pulsions destructrices, comme pour me punir, me châtier, de ne point être avec elle et en elle lorsqu'elle danse. Dans ce désert, le mal peut ressembler à un rosaire. Les siècles passent, se prélassent, les siècles se prostituent et trépassent, enclins au deuil des solstices. Je traverse chaque éveil dans un profond sommeil. Je n'ai pas encore pu goûter au nectar de l'existence. Je comprends la vie de l'extérieur comme un rêve qui ne m'y a pas invité. Le silence est un vacarme, un terrifiant brouhaha rugissant et angoissant chacune de mes craintes d'avancer sur le fil de la vie, une vie
faite de mines explosives, toutes prêtes à dégoupiller, vu la sensibilité fragile de l'émotionnel, vulnérable et apeuré. Les siècles passent et se lassent, les siècles trépassent et s'effacent. La décadence s'immisce et se prélasse. J'ai l'acouphène d'une vie existante hors de mon chaos narcoleptique. Les deuils m'étouffent chaque syllabe. J'entends la dégénérescence partir à foison. Elle initie la farandole crétine à exécuter la danse mécanique sans âme, guider le pas. Les soleils se lèvent et s'éteignent sans but, inlassablement et immanquablement. Ils s'éveillent et se meurent fanés, vidés de leur propre énergie créatrice. Gangrénés par divers venins, diverses controverses, divers poisons corrosifs, issus du marché imposant. Les siècles se lassent et s'effacent. J'absorbe, abstrais cette vie assez fade, plongée dans un sommeil de retrait, par crainte d'avancer sur les mines. Mes narines perçoivent une odeur de cramé. C'est encore les confesseurs ecclésiastes qui paradent en cadence ordonnée pour aller incendier de nouveaux champs de croix. Les croix de bois ne valent pas leurs croix de fer. Le silence n'est point un cantique. Non, le silence est un vacarme assourdissant. Je regarde ces prêtres danser comme des désaxés devant toutes ces croix incendiées, illuminées par leur stupidité de supériorité autoritaire. Le chaos est devenu un entracte entre mes drames. Au-dessus, il y a ce ciel qui s'embrase, ciel obscurci, ciel endurci, un ciel qui se plonge et s'allonge dans la corruption et la débauche. La pureté des voix angéliques s'enlise à travers le poisson parfumé des marchandages. Contrefaçon de marchandage. Là-haut, j'observe le ciel rougir, non pas de honte ni de timidité, mais un ciel qui périt à rugir de l'hérésie au tarif rouge sang. Les voix de l'innocence sont désormais les voix de l'insolence. Le silence s'allonge et se prolonge, il devient un labyrinthe de non-sens. Assourdissant, le silence est une effroyable violence, puissant vacarme aux conséquences incendiaires. Si l'orgie d'au-dessus est une sourdine de bastringue trop usée, le silence qui m'emprisonne est un océan d'asphyxie dans un styx mélancolique, neurasthénique. Le vent carbonique d'ici bas me souffle ses braises en plein visage. La dépression est une horloge, mon sablier carcéral au ralenti, dont le silence est bien plus qu'une présence. C'est une sentence, froide, lascive, passive, diabolique, glaciale et infernale. Une sentence. Le silence est aussi ma sentence. L'écho vidé qu'il renvoie face à mes prières, espérance suspendue vers le gouffre dans un vertige de l'abîme. Je caresse le désarroi. L'absence de réponse est aussi glacée que la froide résonance de la désespérance. Le silence est un vacarme assourdissant, un diabolique tintamarre qui effraie ses enfers. Dans la pénombre se cachent beaucoup d'ombres, des ombres qu'on a volontiers oubliées, mises à l'écart, sauvagement, brutalement. Dans la pénombre, nous sommes en ombre, nous sommes les ombres de vos péchés, nous sommes les ombres de vos défiances, nous sommes les ombres de vos dératés, de vos cadences vénalités, décadentes vénalités.
Nous sommes vos ombres immortelles, éternelles. Nous sommes les ailes bafouées, rugissant au milieu des brasiers. Nous vous regardons, que dis-je? Nous vous toisons à contresens dans la défiance. Dans une nuit faite de ténèbres qui aspirent à trouver de la lumière, nos yeux de feu ridiculisent vos orgies pathétiques de privilèges là-haut. Alors que nos flammes gagnent nos âmes, vos âmes, la grâce de Père cherche à trouver refuge au sein de notre disgrâce, désertique, carbonique, mais si révélatrice de votre cantique. La fournaise me jette ses braises en pleine face, alors que je traverse les enfers dans une résilience parfois monastique, parfois hérétique, parfois catatonique. Je tourne en rond, petit patapon, pendant que s'amusent. Mes mots conjuguent 1000 tourments là où s'endorment 1000 serments. La brûlure est désertique, elle est carbonique. Elle est cette échymose légère, presque éphémère. Elle est une morsure qui n'est que fade blessure, comparée à cette extase orgiaque, comparée à ce gang-bang blasphématoire qui se trame là-haut, avec elle et leur ridicule bouffon, théâtre de virilité. L'échymose met davantage une déchirure, droit en pleine âme. Le temps est insolence, les secondes sont assassines. Le vent crache du soufre. Mes paupières clignent à la fois craintives et déviant vers une mascarade de ciel blême. Envieux fougueux d'aller m'abandonner dans cet onctueux parfum, savoureux nectar de 1000 plaisirs, jasmin de tous mes désirs. Envieux de plonger mon être au cœur de toutes les belles jouvencelles, elles qui dansent avec grâce érotique, sensualité onirique, elles qui dansent avec indolence dans l'insolence d'un paradis forfaitaire. Le dégradant piège à con malsain où l'éternité s'est masquée dans un bonheur virtualisé, accessible, si l'on y paye le prix extrême. Le temps est insolence. Les miroirs sont faux semblants, ici-bas. Le brasier des enfers me crache ses glaires. Je traverse la fournaise encore et encore, seul, sans être avec elle, seul, sans avoir pu goûter à leur faveur, sans avoir pu sentir leur odeur. Les nuages rougeâtres valsent, ils dansent et se cadencent avec irrévérence. Notre horizon s'enflamme de rage, il s'enflamme de sang et s'héroïne d'excès. Je fixe mélancoliquement rêveur leurs cieux à elle. Si les voies d'un ciel nous semblent impénétrables, c'est ensemble, solidaires et unis, ensemble fraternellement, que nous parviendrons à ouvrir une voie, une éclaircie au bout des ténèbres.